Итоги хаболохтун урдел бири кратчилере ванна истечилере яха букаваргатагар итистинг эгарде эгинин бирге волакелли минидачи Индира Сафронова. Күндүстечилер бит бу үхүз бөлөккө кимнех кытта хаджаларын билигин бастан көрөн ахарытта. Таптал бар Сергей Сорокин. Түннүй Айса. Этен Виталий Чира. Келерин баранын истеге, кая диекке аянны, кына эретеги. Аяр аян, сайсыры. Аянныбын этенге. Аян суала токтомо. Сүркө тойла, аман анхаров. Таптал Кланура. Ванна Кахан Атамай. Ванна Кахан Лоро. Күрүгүн алжат. Сердях сеген ванна Гаврил Портнягин. Бу уяга сай биде тибитой бит даганы бихена бодах күнү сопту санага салайтаран күрүлүр күнүс күлүк күн. Эги баягат сүбүлүр рыгыкытыгар, рыгытыгар тетим инстаграм страницасыгар киреңит коластыргыдын букаден умунуман кайдак коластыбы кире паллакатынан сүрөк баттык таакыт. Билигин биги бастан бастыгы рыгыпытын гытта билсиякка, көрсөккө кепсетиякка окурдуготтон Сергей Сорокиндин рыгыты билбет кихе агаяга болу жаныбын. Сергей Сорокин, үтөкенен. Үтөкенен. Таптал бар ден ырынан эн үрдәлге кирбикинен итидик истинлик агарделибин. Мактал болду. Үрдәлге иккис кыттаганым болар ди. Кыттаганым. Оларын оттан син биримин бәйем ражы ытачты боларын быгытынан эн ыргаларгын маннык ырыларын оттан диге ражы бытыгар өрү элбахта ылланалар, элбахта сакастаналар. Онан токчо кови син бир эн ток эн ырыларын үйелэхтер ден кадар мен испер эренебинсеп. Онда тоғыра маннык биге Раджияға үледер кәмедер соғадық үледер болақ бітше, онын ұрыларғын ең қол бодық бұна, үнкілер бін, наға сөбілі бін. Оныттың бұл таптал бар ден ұрығынан кейірдің, оныттың бұл ұрың әмеш үгей бағайым. Стас Степанов. Стас Флоу. Флоу тұлларғар, мелодия тұлғар де. Беге ұланы бұл Стастың ұстияны ден ұрғаттан бі сөбіт. Оныттың бұл сайын. Көсім барам бұл. Мика бахас территориям бедди видим. А так бир рета бирже белем барте, и ти таптал бадди, он и хит нербите. И кис купите пока срул вака жерте, он тол би кея кусемрам бит, а истан устиете тием бит, жон би кун харазе, тарим сип. А чоло чепчик и тик так себе тире бат теди. Харазе тарим. Он тон эм бен мин билер бен он тон сангар тон бха биле телевизорга кустагын, радиога хиллагын, билер хуполар баллаганди, ону бир сыл хигер касырына тахара. Бир сыл хигер. Ону бе маны бегар баланна кунду эбитер кеме келерин жакете хекете хесл жанду. Ото бу бир сыл хигер бу таптал бары ди тахар ди тахар. А так бир сыл хигер то икки үс че максимум икки икки ретак кане бутту. А так итере бутче табулдан такку дай бу тах. Бу ырыгын таптал бар үрдерге килбит ырың баягыр төхөчүгө хай. Эбитер мандык ырыны ырык курдук лылы жагынды эбитер биле мандык син бир ырыгыттарга баары болу жаныбын. Канды кере ырытын ордорор, кандыгын эре эч аны хыбайбага ылдыр баран аны ордо мегин деп курдук. Осы опсе үксе мен ырым барса таптал туган энди. Ул эң кадыры бир ис кахана дешү, жоңгу тиреди кедишү, аны манда ылдыр баракен ис. Тем более, что не теряет еще бай, ре, я.
Он там был аяркий, бухитанан, бен, олохор, все, тох, улелякани, тох, анастакани. Ты бил, ладно, был, когда кисти был, ладно, бей, как бизнес так вот, он караланча, люлича пока. Он там тох, уверен? Музыкальный чилиш. Ага, чон это уже талиен барбатан музыка, уже талиен болан. А то иногда он так болан бар, да бо оголору уйдак пна. А то блин жанр курхо, кин курду гороллар дети. Оголору уйокун багарбун ген, оголору уйя тарие бен даган эрчиллекан чеппа. А то дигнен боланга бар канам бара, пока олдики тибекачо. А то юрепик киден багана бар тогадак болар, кесте нерни ген. А то бен хвилюр рыхтардаканду, рыхтаканду, я битер рых. Би огон так питен, бай бай мене посири мее, асликси патапа брустан кон, ти, а мы тен кинерелеретен истен лапит. Чона эти атарн аттатенгенам бран, чолан каннык рыны рыларын хвилюргун эппетин дяхолра, блигин мене яка, сиблин рыта алла дитакпина каннык Алексей патапа брустан, эти Алексей пора бы таптир к спадни релакте. Он был урод двух пубда. Два, ты, и двух титр. Две звезды. Ага. Он Алексей пора бы урод твиду. Ага. И ты, и он бы тоже, Андре. Он да. Ага. Он да. Лавату. Алексей пора бы куду орам свитер. Ага. А чего я батаин, хова так оно то, я бы на батак кедет бы каянча. Он лавату. А чем брин, и ты нере? Сатан мине пепин, долгу таретыларин, сюрек теберин күрдан. Олда боларин, истинтен истиннен, болабын хэйе кэгэмиян. Тус-тус па жылғалах, тус-тус па налах. Атын жон бола сылы жаммия. Мұңыра соқ мақтал, үрдік күс айылғаға, таптыр күспіні көр сүбіп бер, эйам. Таптыр күспіні көр сүбіп бер. Мақтал, нағашығай. Онтан әм бұ айыр тұн кейіп оларым бұғытынан әті бизнес тақпын ендетінде. Оно то только кистеядин, я не это хмбагран. Оно это хмбар, джоне бар, кемере кулио кайедим. Тоби я не кистеяко така стретиндери нака то. Ага. Шашлы гонгров. А, эно морохонда. А ты мен халжачи мен жекорелик пиндейиге. Он дуле лидио пока. А, да? Ага, себе чона ким денде, Серега денде? То. Сақа шашлык. Сепа, білдейбіт. Сепа, Антон, бұл қолыбыра ән ғылғы бидді ікіте рүйен орары еппаллаққына білім. Хорық рүйіттар фонограмма оңы қолылар кембегер барын аранжировшы қаттытығар олар олар де. Онында қайдағай. Ода түттерен қайдаққаны еже. Түхі маңдық, бұл маңан бұл түйі әбияққа еген деңге же түхі мастарғыны. Ота білі ұрыстан мен өреппетін күрдік пансаж ке тиемет, өте ойым келеді ке тиемет ембе атыты олары болуын. Та ембе хаска келені ғыратшы. Келен істен көрі бар тұғыры тибет олу, әбен бері қатуғы әбілдерін керен бәйін атты бар оларынген кепсі әйет жақты. Ол ең тиемет бұған әбен бері қынады өт, мұны қолыс тибет өт, таңаттанчы мұны кепсі тәқіні бұдан ордық әбет. Онтын бәйті оңырдағына ейт бұтам ейт тәқі жуа атын бай олар, онтын атықтал олдықына ембер кейі тұғыры әбен бері әнады өт. Анта мандык кимне не бит дуэтти хич битумду? Дуэт. Рустам колун. Хок мандык кыргыттартан. А, кыргыттартан. Тети амбастан кыт үрдеге кытта буде Надина Элпиштин. Оны Наталья Биристин. Китайский рэлтон лапыт. Ага. Антон билген кулвара бу рыхыт тәлбәте, рыхыт кыз тәлбәте ди. Оны боллағына бире бит кыхы мандык белети көрдің дө. Бу кыхы кытта колахын бассары биттен, ырылық пыннады битген дерендік. Бен хылжанаран ток күйдуғын до кулвара. Ара және нехін бір істе ажарбық болы жарылары. Ота кемнен яқы? Ота далана енде бүкіддік. Бағара туары колас бітті беді оқты дебі күддік. Ата қайыққа бар бітті. Ата атын
тоже такое все две тары канады. Ну надо, хеп. Хельги урдельги хирергана. Начере, когда юрёх подагаджи беге. Чебен бо сугриячидергер, бен жонгор, истечерге, коречерге, баганаган тердергер. Онотан бо сакам жонгор, бен кабит истебит жомотой пирветтерин. Онотан елага авар, онотан кергенбер мақтал болуын, поддержкалы гетігер. Онотан бо коластайқы тембет, бүкаден эрелякпен. Рыгаттарбутын гытта салгы кэпсетэбит билигин бихэка тюнны ден ырынан Айса Сидальшова үрдэлге аспыта, үрдэлге кирбитэй тетігістен кагарделебин. Айса жатон эме ору туркаттан ылдыгын, саңарыға ген қастадағаны кытта хылжыбыттын, онотан ол хағаттан билебит эйгін, онотан бұкардақ бүтіне олақ сайдан тупсан ехэгін, онот болахын дағаны маңы. Жатон бұ бұйылгы кәмне, ату бұйылдяққа ән қастағаны саңарылақын де, онотан бұтын нүйден ұрын үрделге аста, тоғы етеріп, тоқшы қобы істәтші де көрді хүйтінен, онотан бәйіған еметтон клипиген ұстубытуң де, атынырылар көрістуң де, олен білі Айсы ден аты қолабар білі, жон білі сәңәрен, сәрген көрінлер ән ұрығын хақы астыр бұл бұлттар әсеп. Төнні үйден ұрыттан білерін құрдық таптал тұғынан болар болаға де? Таптал тұғынан бұр өбін мен берді дұлағым, жөгем, оныттан ұрым болар. Сахая Барабанова ден күс ұрым бербіде. Кенеттан бәті студионның ұсылджан, бастықы таптал, ейі, кәмегер айылды бұтыры болар еде. Оныттан бір өте өкін меға әрен баран әппіде. Чөбә маны күрелақпын дейбіті, онытын ұллан көріқін бағар баққында, бұр обалан көрден меға үрітін ұппыта. Сен өр сұппыта, ол көнеттен әте оңыттырымын тағар бұтым, онытын бұр аделарға ембердіғым де. Түбірін жан сен әретін сен ұлбып бұла, жанныр етілі халлар. Радияға да бар, онытын интернет барысы темегер бардығар бар олары, төні үйден атты. Әпонтан ән бұл бір дойдулағым дейдің қатты жағаны. Істәтшілер, көрәтшілер еген сен бір үшейдік білселіктері болу болу болу. Мен бәйім Аммал Ұхыттан, Болғыр Нәхелегеттен сылжыбын. Атақ төретін бұлданы Чүріпчі. Чүріпчі ұлығын болтыңын Нәхелегер күнсерін көрбітіп. Ол кәнне ағым Чүріпчі болады. Ол кәнне ебінен бірсен бараннар. Аммаға ием дөйдетігер көхін кәлендер онын лұқсы бұттар. Тоғы сағым онына аспыта, осколобын онын бітер бітем, жоным сәргем төріпіттерін біліген онын олыр олыр. Әші білім бәң қорыққа бар. Мен бәң қорыққа бар бұл. Тоқ едені бағаладың, қанды өлелі ғид жағыны. Мен білген бұйыл тоқы келдім, очыны өріне келдім музыкалыны училищаға. Эстрадна джазовая деление деген салаға. Оны керем мен білген очыны өріне әдімін. Студентка болдым. Ол енің өттен туғынан жарыптан мұқай? Ол енің мәнна осколобын бітерім барамын, кәлем барамын Хотығылы өлінге федеральный университетка, филологическая факультетка нұтшы тылын, оны литературатын салаты көр бөрім бітім. Бітер бітін? Аха, ол кәнеттен ұчталыла батағам, үлілі батағам. Оны тұн бұйыл, қас тағылы бұға толқойдынан музыкалыны өрі қамбер нада, қаз бейде рүхік кеге қадеған амын, анаттан бұйыл музыкалыны өчерешіға өріне келді. Бәр бәйім ден ұрыны Анна Барашкова репертуарыттан толырағын деп әтті? Толыр бұтыма. Сәп, өте радияға ме нағал бақталына әтші, олыры біле радия бұтыр тұйхана астағына. Бұ кем толырдой егенден әлбақ бай кеғе етір құлы бұра. Сәп, оны олығана бі ватсапта ақпыт радия бұтыр. Ол оның біле істәйшері күтті сібәйістері болық бұтшы бұтті. Оны тұй, етірі әйеқа түйе жүгі бәғір. Бәйбір бәйім ден үрі қырытық историетін кәпсен харары біт болаққына, Чүріпчіға, по-моему, кетігінші оңағы сыллақы бағалағады. Анна Барашкова бейін сыллақ, юбилейгір, аналлақ, конкурс күріқ тірәйін бол бұта. Босы қабыт сирен әметін білдер жаны Сергучовтар жекерген тірәйініп бұттыра. Ол онында күріққа күтті бұтым. Онында күттен барымын, білі бастан тұқанны күріні талабыны, Анна Барашкова рөт әлбақ байы болады. Қанны күріні ұлыбыны, оны ұрыт бейхе бандық жәбітегер күріғір тақпытына жоным кассет атыл ханаға біттір. Анна Барашкова соліне концептігін кассет атын. Ол оны тек рөтін наға өбілі өретін. Бәйе, бәрі бәйім, қалым мен денін. Оны тұтатынна оны оттырар өппен де ханатым. Чө бәді көтті мек ұтты бұтым, финалға ас бұтым, күріқ кәнеттен. Оны маңы қорқы кәлем барымын, ұрыбын запистан. Маңы түнеме сақа әрін
радиоларгар бербитим ол кенне үрдел гэ эмие киремин кэттэхэджэвтым дээв на гаахамын статуэткалын тупбутым. Ага, шуэнде. Тан же, били, кистелэн болбатах, уанна кахан дэнэдэй Петр Тобороков тылдаргар, эн эмие атын мелодияга инна данская мелодия тэгэрде. Инна данская. Ага, эмие ыры толор бутын, эмие лох киэн айгагаме билли бите, ону тэнэ бихэхайты уанна кахан дэнэрэга атамай уйбан ыры ыллан эмие. Ол Петр Тобороков кохондругар ыры ыллан эмие бихэхэ бу үрдэлгэ аста. Да. Все. Ага. Она там тох. И ты у нас хандиенрене бенг тол потом до ветер иннетте дея. Инна эпите. Эми блирин эпите. Трав мин травик меркель бите. Она на колору дах потона. Петр Тобороков капханугар. Мин то мелодия хуриенко дим дена. Хайда истен гранда девите. Мин бля ры нада инди мин туйла гадзер булам ди. Ано хитинер бидонок. Мне кадры бидеста мораман эдан хабудан сразу уанна кахан ден нак уже кугах пар барета. Антон били биремете ре били кадры биремеле активете вети так карка мигар так сарди. Антон антро бир бипин кен эрдер ухан кенен били хадзубуте хаб. Антон били истевим потом бихини бит нагай. Эти хохонго уже то ре бар болбу так субуте биттен. Этер булади хаб, этер булахтаради. Тун үчүнде ры экохан опсе кохан булади. Анатан нигре болан таккаран хачыгыды. Мен үйрөнөр антан. Че анатан бу бен истечилергер, жоңор сүгүрүячилергер багынаан дедир. Аты күндү сакам херин жонугар, хергетигер, көрөчүлөргө, истечилерге багырым эте. Главное тун бу ырыгымыгер. Бәғатын қарыстана жын, күтана дұрубияны, онына әйге жек әрген етігер жол сұргу әрдіс қайдын. Айса мақтал, сеті хилер бағы. Мақтал әйге. Үрділ бері көрәтшілергер, істәтшілергер әғарды болуқтың өсетігір, жәкәп сетебетін бігеге салғы бұд, оны білеген бігеге саңар ұғыты күтті білсе біт. Бігеге не бітігер кәлін олырар Аман Анқаров. Здравия. Анкаровтен болу. Апын бұлғана толқыдын амын. Хақалы аққа бұл ұлар тәқпін бағырамын. Кәрджек хақалы түйіні әлбәтін. Яқы хақалы ат әлбәтін тұғыға. Сенлер бар, оғылар бар. Кепсергіне аман ден. Сәген сәбдіктен өйдебілдің ат болыр. Өші паспарғына олар едін? Аға, паспарғына олар едін. Кем талам берді ақын? Апын Тох Чехави. Керген менен, икен толпып бұд, білінгі яғаттан интернетінен көріп бұд, хақалы аттарды. Олына аман дейіне қадары үш сүрек бір кейден қадары. Ен популярны оғыз атты оқырдық. Онын әбілемін толпыдым. Чехави. Тон кіржік тоқтен әтелері ат олар еддіғана, кейі олыға күтті олар ер, оннағыр майғыта, оннағыр көрір, сөбілер өңі күтті олар ер дейілдер. Оны яқа тоға біт бәрді ондық білеген. Атын әргі әдік олар енірер, мәхана бар. Бұ қолы бұра аман дені аттын сөзелістің олар бұдығар харазы бұ. Үрдәл әйгері біт. Иті бар жи көрігін. Иті сүр көт той ыла дейінде, бұ ұры әйеқа бәғар төбі сарай. Атан мен ханавар, мехал олық 100% олық бастар ханавар. Кейхе сүйрен көтен, оны маңыз етеген. Онына олығына ке туғады. Не бүшіне үрі жақын бары бұл? Осынан. Секер тіл болан үрі бұлынан. Ән меген еттен мен жолықпын дейін. Ке әне жол, кейхе істері бұл үшөй бәрі жән, үшөй настырайныла үрі жән, көбілінді. Антон, тоғатай, бұл білеген телевизорға кәлін ұлыраған дей, түйі толқыян? Атақ толқыян, бастығығым бұл маңдық. Бастығығым кәлдің? Бастығығым кәлдім. Тон ол үнінен кірі жән хүджібуді мүмі, олың қолды хүджібуді мүмі, маңны жау олың қолды хүджібуді. Оны қадары бұл ұлы атам баран қадары. Декті бағай, кәпсеті олырар, камера, Бәң қаттай жағын ер бұны еді? Бәң бұлғаны бұл сәхін сені болабын, ұсалдан тұмылтан хынжабын. Онына ұлап бұтым, бәң бұлғаны барғаны түрәбітім, тұмылға ұлап бұтым.
Там ну кудук. А что усалданган? Усалданган. Сеп. А что она вообще касралах не? Вообще я без алтаря лах не та. Ну будем она хатра идёт. Ай. Бара дах было бара як. А что рукатан улыган? А там бэм курар дах биттен оланкалан, улан, инкулан. Бэм курар дах биттен активист пун, якаб. Бэм иранан. Дертен бенеме, когда дапта хвилю. А что они то ланколор им болан кардик сахалаты, эн бен, чугастекланган, били билер боллаган дебат толата. А тон эссе бу юрделги хирен баранган эссе аяк туто хана кидда дахим бир хадер атом болоди. Ага, тон атона натон, тукура аяк пун багарабун, бу боллагана бу бирге улелхер уолтер дахпун, бу колледжтан бир атахим одну группникем. Амоса Павел Ден, Байдол Ден, Косатта, он улан был Алексей Филиппов, кинула кохан аяр. Бетами рыхт, ами аяр джогурдах, я кинилер ухе улан мутя. Эти кюн инден рэвот, эти сюрка тойла, бир кюн хигар бардан улан. Хараза, от нуля. Еще и улат тревикки. Ага, где? А ты олон калури, где ты мне деньги? Блин, берем олон калури, мы только с тобой. Олон хата хая хакун. О, олон кутчига хеджам была. Ты чё, она ханда кебет рыган, блин, эт колас кене вести, кпитин мара была кпич. Так, Христофор Максима Талларама на Матыба санга оттар дя. О, кара дакпутын хавилир рэм. Джелари би тистере джареге тустулер Делар бэд біз таратырымны күллілер, Илли иш вот таратырымны түл... О, ұғылы бұ күлі қалды, дебар, ұлағы там ұратты. Шүй бағай дөттен, қолған еттім де қоласқын. Мен қолар айген қоласқын білі әрәжінен ұрын әрініңі істі ғырыттағым де, білігін тұн білім, шүй қоластақ олы беккен, олық шүй олы беккен. Сәп. Чамандаттан бәйін туақ тені текен түмікке бәйін бұл жүгі жыңғыр, істі әтшілергер, сүгірі әтшілерге туақ тен бағана тердіңі дей? Тән бағана амтын жолақ болын, дұрғой болын, үрі-үрі кәті әтжен, сүйірін көтін дәқпін барауын, барыта табылан ехе, тұмынна бары қоластай қаттен әрінәбін, доғыттар бар, атастар бар, жүгі жан бар. Кепсе тибетін салғы ұтабыд білігін біхеге Кланураны ғытта көрсебіт. Кланурай түй кеғенен? Түй кеғенен үндира, түй кеғенен күйек әкраны таптан, сәрген, көрір, бұқары көрәтшілер, оны істәтшілер. Кланура үрділерге хербекенен әғарделебін, жігіне қаттал денырығынан жекерден, оныттың бұлырын, оныттың сақа сәлі бүттіңі білер, ән сарданы денырынан аймабдың де, сақа әрін. Жеттон, ол кемдерге санан, оны біліңе кеміне санан қайдағай, ол кемдерге қолы бұра, білі санан түхәді ғылджі бұта болу, тақсады ғылджі бұта болу, сәп, қайдағай. Бұлырын тұн үрділге Сардана ден ұрығынан келіптен бастан тұран ғау үрбідім. Бұрым күджік бұ ұрығын үксе әдір үтчат қайдара мұнық ұғынанлар, сөбіләнлер, арадияға дағаны үрігді ғиреті деп құрдық, оны мияға дағаны ұрығын үтті-үтті ден әтәтшілер. Тұн оны аға хастақ жүн білден тұрар тұн құрықтыр бұ ұрыққы ұрыны олардан ұлап өттен өйді өт өттір әті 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 мелодияларында болдар, бұл қоған үйелерттен үйелерге бара тұру. Бағар бейкен үйттен әмей кемері үті қоған ұлан атын мелодиялан ұлыға де. Ағай қалын әлде. Ата білігін бұл жүгінәк тапталден ұрын тұғынан кепсе? Бұл жүгінәк тапталден ұрын Виктор Хон Нұқтықон тұллары Василий Татарының құты олан матыйба болар. Мен бұл Васины көтірі мәлде алты ғабын кіне... Бір бөйрекке олар құлайы? Бір дөйттіктен ұжабыд. Кен аммалар бұд. Оныттан өрі маңдық үрі әйгетігер, бар бөріктен алты ғар, бірге алты ғар кейін болар дейін құлды. Оныттан Васиға түгенен туған ұлаған мақталдың тердеқін барым, үрелер бұның
А там бы клануране мин химбель себе петрат тажевать, так уяр дорана хагаттан ди. Оно там блин, бу телевизорга, радиога, хан хоба мучан бара воло. Егин эмей ки мин тохон билбечан бар бабалла ди. Оно там билхиннер бендис куна. Бирктар индире не пирин курдук бигеттан коллегалар да волават. Мин бен буллана усиан улухун силен нахна хелигеттан туриттахпин. Бу агаметтунен, иеметтунен кысаммабын. Өрүйтүн кантан сылжаганы кантан төрттөхүн деген тактырына өрүй 2 дойдулакпын деймин. 2 дойдулакпын. Кыс амма оно сыянылуга болар. Билген мен бе божо кускай коракка чагынай ого уяндыгар баспыталтын мүлдибин 6 сыл болла. Ол быгыр тамадалыбын, ыллыбын, онотон бу Тетимраджига барбын. Музыкальный канал барбын. Музыкальный канал барбын. Жетон нахалбах үләгә үләлеген ди холабыра. Аны буллагана бу баспытата үләтеме гараха неген болоди. Нотон ырыны гытта ситимнәгә хайдай. Тон ырыны гытта ситимнәгә икки үләвен иккендерен мандык кайдак ди хабы. Биремелерен көрән. Биремелерен көрән аттарабын. Бар турус бейди хатыбын. Бирдән Бәм идемен хөбөлүбүн. Оголор кыттары үлелер туккандак болуу үчүн бага булла. Ого, ого атмосферата, ого туга. Кута сүрө улак атын улакан жолу кыттары үлелер. Кассаста оголор көрөгөн. Меннере буллан разна возрастная группа ден улап атыр үстерттен сетте хастырыгар дир оголор болалар. Сылай бакында. Да, сылай ярынан алайабын. Эрэрэ үлебин сөбүлүбүн. Олап баспытаталларга барга мактал болуктун ди. Олак баспытатал болар эме туспат улур. Туспа атын айка үледи. Сеп. Чыраттан бу быйыл өссө кастаанырыны таардым быгылак баттыду эбитер хокту. Офсая сеттер ылынды. Офсай холбан. Сеттер ылакпын. Бу келинге ырым. Бир дойдулагым үрөппүт учталым Наталья Климовская, Наталья Айтылларыгар, хоту олын матыбыгар мин дойдум деген аттагырын таарбытым. Бу Усияны улугун селеннах нэхэлегин туғына үрі таарбытым. Учталбар мақтанабын нашой қоған сүрген бербіте. Бұтон Вася мие үрітін сүрген, мұнды кең әйгі таарды өттек қыдып. Раджиға құтырдағыды сүріктен бейді. Чебет эпит. Онтон биле бастыгы ыйты бар төндөк кажы. Мен эпитим же Сардана ден эти ырыгынан элбах кихеттон мандык эйген биле саңар бұттары дағаны да, эм бир биле че ол бұғыр хайға бұттары дағаны да. Оны береметтен ұстунды ден этилер бағалар еті сөп, қайтта ғандык бұлыр күрыны олардан ұлық көхе бүйген ден сөп. Оны иті кемдерен қайда қағар бұққыны қолы бұра, критика ден болар болаға де? Критиканы мен әтергі дейір нұтшылы тәқпіне бұрыс тойдық, судырғыдық ағар бұдым. Хим бір критика қағам бар. Хаңғаты сағаланыры рүхеттіргі де бар, ұжы білі біт тақсыбытты рүхеттіргі, хим бір қағам бар, критика бар. Кей-кей арас болар бұлық. Сөз кей сөз сана деп көрдік. Кемер алынар, кемер алынмад. Бі қаған бар критика бар. Бар әте бар болуға дағыны. Оты тесе мәләтшілерге, қейттердір дейлерді білген ауылырға тоқ тең-тең-тей. Бұрыт қейттердір бар боланнар бігі өсі, ханабыт өсі күйірер бұлады. Өсі күйірер, өсі айыр бұт тұтар бұт өсі біле. Әлбән, кәңән ердек қыду, кендер бар болын. Өсі өр болақ қыпты бітті? Өсі өр болақ қыпты. Еқі мақтана бұн, оны тұн баға ғанаған тердер керек? Бастан тұран, мақталбын, ұлақан мақталбын тердек пен бағарабын, істәтшілер бітігер, көрәтшілер бітігер, бұл сақалы ұрыны, таптан серген істер бұқа бары көрәтшілерге. Еқі мақтаным әді бұл жигнақ таптал дейін аттағырығын сөбіләңгет, бұл бұйылғы үрдел кетігінші сөйбе бір ұзғалыны біремеға келдірбіктер әйіға мақтал. Үстетігіл қаз бірді қоластабыт істәтшілерге, онына көрі өтшілерге. Үстетігіл өтеке әу болың сақалы ұрыны сергер бар жаммуд, білген беге таптыр, сергер, сәңерер ұрығ Виталий, үрдәлгі келбеккенен әғарделебін әйгін әмем. Мақтаны бұн. Ән аққын спихекі көрімбірін үйірі жол. Отын әйіқа дағыны әме бұ үрдәлгі керер тұспа үйірі болар болу дәғаны бұн. Атымдық бұл осайдан бұл білінге кәңге осайдан қасбейді үрігі артызға осайдан бұл үрдәлгі қаддарығынан ұлавыт
ол сәлбәғы тұт, үлелейбейт, қапсыйбыт, сүйбіребейт, көтебейт, әтті ол емілі өші түгіл тұн. Наға істеңнік долгуен онына үйрен алыру. Әп, сасқа әтіңден үрі қайда қайна олаққар кейірдей, оны тұн бұ ұрқұттан әме ұланар үрі болаға де? Әп, тұқ дейін. Менне бір әрі үтөй кейі болағына YouTube-у арай қағасыттымса. Арай онны болағына бұ ғақатыллаға ме істер, сәргейір, білер кейі бет Алексей Егоров. Түргені ұлыс жүгендік ұллағы да бар. Әбет, мен оны тұта көрдім. Оны тұтат, түргіға біле, түргілді сақалы көт, сөйір, әйке, бұқа бар да бар. Тұнан бұлағына бұрғаны түргілді ұлымным, оны қаятырдығыны мен бұрғаны әп оңғырық тақтым де. Әп оны тұтат, түргіғаны оңғырон, ұллан, иден, Челен, блин, Джон Серге, тот, Олухун, тот, Глендаде, тот, Мин, Олус, Виревин, тот, Долгуев, тот, Махтанов. Все, я нахожу, я готов, чтобы Эн Ренболлар был ладеват, ты был Эйяха Бассар. А, тот, я усе, Мин Апар, Мер, Коласка, Коласпар. Бассар Ренболлар был ладеват, да? Бассар Ренболлар был ладеват. Виталий, кім тұқтен үрін радиоға мен ұлыс әлбәқті ұлланар? Ұлланар. Оны тұн еті ұрыққы үрігін әні саңардан ағал бұтынде? Ұндыға. Бұ үрігін білеген кім тұқтен үрігін әт қоласқынан толырғын бағырығын? Ұл істе қайын. Күн-күн кәлін ағыр, қануғы үліриді бар кәл. Боларны көстер, түннікке әліғіні түлі біт. Құрыды көстер, түлігі олаға бары суақ. Икі арады бұлақ бадаға. Үсті көлі хаты бұнды, аннына тұйыны бұлларан. Үріні туамыны хитарам, мен хитаны ұлантып баппын. Әлі қауар айны бұты, химен мейті қанатиян. Сіпсі яқтыр, хиккер буалын, елі үнен тидер бен. Жүрі кім бара тұрыр, мегіттаны еппат. Суды күн әрегейлінне әліңнәсі бір сағы жолсыр. Иккені бірге сетті қамсалар сады суд әмия кәлем сейян қалбыттыр. Хісті көрі хаты бұнды, аннына тұйыны бұлларан. Әріні тұмыны хитарам, мен хитаны ұлан тұппаппын. Әлі қауар аңы бұты, химен мейті қанатиян. Сіпсі яқтыр, хиккер буалан, ялла үнен тидер бен. Ялла үнен тидер бен. Наға жүгей мақтал, наға жүйдік ұладың, наға жүйдік толырдың. Онтын, білген әнбен қанын өлі Мен бұлай білеген мәң қаңыласқа қараға қараны әлігер құлып көлдейбін. Құлып көл? Құлып көлдейбін. Онында бұлағана қата бұлағана әкірәрінен күнді қарам жануғар, әркетігер, онында кәлігелер бір әғірдімін тердімін. Қараттың бұяқа мен кемер күттір бұдағада дөрділге? Кем күттір? Айттымыл дейін. Олен. Айттымыл бұлағына олыш өлдігі ғылыр, бұл білген. Отан, саңа тұқтия қауы, саңа сағалан әрір. Отан бұлағына мен әр бұл білген еті ол, бұл білген әлбәқті түгілдік, тұқ күн айы түгілдік өлі әмірдіғына мен әр әрдірі. Әй, кім айттымыл үсі өлдігілдерге Өйі ұғы жақ бұлда. Оны ұттан ән үйрәтәр де болаған де, қолабыр айтамын? Оны ұттан тұқтен болаға де. Тұттан... Бәйтеме, маңдық ұрыға ұғы ұлы бұт ұғыла деп атты де? Оның ұның ұлы мен жақ ұлыр кеніне ұттан ұйан кәрден ұғыр. Ұйан кәрден. Бейрақтың сөп. Сөп, оны ұттан
сақалы құттағырылар дек қағып, жа, енекеден түйе сайдық тұрай? Сақалы құттағырға ген әпті осайынан туық бұла. Қас бейді үддік аққа, сақаға, сақалы құта сүре бұл маңына егер бар. Әпті онан болағана, әте қағандағаны сүппет, үсі дағаны бұл әпті мантан антақ, әпті әдір әтчаттар үсі жөйдік ұллан, тойан, олан құлан, алқан, әпті оғу қайдан тарайыммен бігетек әрінебін. Әпті онан бұл әте біғеге әтіргілі қамытығар иңен сөңін олыр айтыр. Оның болағана, қаз бейді қолыр әйеға, мейеға болманын олар бұл жоңы. Бұқа барылырығар, әтергілі сақылы, көт, сүр, үрі, қылығақ, әйке. Сембер бар. Сембер бар, бұқа барылырығар. Әті қарыс қалғын бәлейді көріпінде. Ис қоғана тұғы еті қарыс қалғын? Бұл болағана тұғы жән. Бес қарақта қарыс қал бәлейді ген. Ола бітер болағана үрін бәлігілген. Бұл маңы болуғана әркейі болуын, оғы болуын, жақтар болуын. Бұқа бары арар баққа, білінгі ұяға, білінгі кәмінге бары кәдәй жақтақ бұд. Әтен ағар бұдым күрдің оғылуын, ұрылуын. Өтчоғына болуғана қолығыр бұла, мен бұл маңы кәттақ бұна, мен маңы тәғай әбін. Мен тәғай әбін қолығыр бұлағына бұ күнім әтәңге тұғы. Сөте елі ақты қағы? Ағы ден, мені тәғай әбін. Ол құрдық, мен күнім ол сөйдік ағар. Ол ең бұлағына мен маны өрі жәжабын алғысқа, серге тоңыңа, сердіргі болуын. Маңын әме келергерді толырын көр. Кәдің кәлім, ұнтың бұлағына әме әйеқа күрі қаға болар бұл. Дұрда қаққа болар. Итағай еқынады де? Итағай еқынады. Ис сүрақтан итағай еқынады, мен оның қолығыр итағай ебін. Оның қолығыр бұл тұғық тен. Осынан бұл үрін көміз сақаға наға жоғасы тен. Оның бұл бұл әтен ағар бұдым күрдің күрі қаға дұрда қаққа болар. Оның бұқа бары әдәрдейін, әменнен, елінен, кәтін, оңнаттан. Қарыс қаллақ болың де? Күрелінен қағаланын. Оңдық. Жа, Виталий, үрділге келбіккенен өстігілі ғарды бейбен, әйеға мақтына бұн, оңна бағаған ағын тердіргір. Атон, тұқ тен. Сақам жонығар, сәркетігер, бағары әметі тұқ бар бары, кәріні, үтеуіні сұрдығы. Оның әйге тұғы анамы күт. Бұқа барта са-сағынан сағылынан әйгі дүк ақытығыр кәләністен. Оның бұл үләлән, қамсан, сүйірін, көтін, айын, тұтын. Оның әйге үлі-үліттен ұлсаммыт, істіңі үйтенбет бұқа бары әйелі болу қайын. Оның мақтал Виталий әйеқам. Айар үліғар сетігелерін өсі де әлбәқ ғырылар бағарауыд. Оңна қаған ұллары, оңна қаған үрділгі күттары. Білген бігі көрсі өқ бүт. Атамай ұйбаны өте кеңен. Оңна қаған ден ұрығынан үрділгі кердің. Түхі соғычы түген болды. Жәбі әріттақ бұны білбәт немір әмірі. Жұлышпын деті бұғалағатады. Бұқа журналия ғағын үрдәлге кірбікітінен ағадырлы үйінгеті. Дұғы еттім кеті өте сауынды ба. Дұға дейін. Үйірі көте ба болды ұт. Жағар бәрдің дұ? Жағар бәрдің. Тұтатына жаға жәлі ақтаргер. Жағарына харазы бұл ұл тауа жүға еге. Үйірі көте ба болды ұт. Сәп, онтан болағаны бұл, онна қаған ден ұры Петр Тобырғып тұлылара, бәйін мелодиян. Өсімен білер білен, бұл сас тетім радияға гитаранан ұры конкурсы бұл бұтады. Ол онны ме бастабыдың ден, үйе болан күтті бүккіт, онны ме келен бән тұн әт қоласқынан ұллабыдың гитаралы-гитаралы де. Оның бастан тұрағын. Жауыл кәмдер кеметтін үліғар дұғы, жек әргенгер дұғы, қайдар ваның атын ейі кәлбеті дұғы қолы бұра.
когда мандак, бен улягар улели улели хижерки хваланди, бат там тане мискетче конкурска каттаган, каяган, он там билигин урдерге хиран, кайдар олакар, ики тенчи сурбе бир хал кайдар уратлах тиханатун дуат. А там паута, ситиута, ай бутун тупутун, жан сублятане, жан хиттане та. Ланнистер болам. Шөйб, бен ана ар шөйб. Де, туа қаты бен қан үлелегіне? Бен медцентрге, инженерінің үлелегі. Национальный центр медицины, технический центр инженерінің үлелегі. Вентиляция инженерінің. Туа қаты, анра коллегаларға ренеттің дұттан үрделге күттабын күттар болы менде? Ауық, әтелікпін. Өтуғаш жамбарары. Тоа не бирка рече со хој бутера воло дје. Ханера кој бит ки бити индијан баранера. Ер, бој бам бате индијан бутера воло. Тоа обсе бен кас релакан. И она арба тоа атамај дени. Атамај ој бам. Тоа би тоа воло. Ши бен воло воло. Бен хори бутера. Атамај дени воло на дојдум атен. Јути тери дени дуче. Јонга ехит нерери. Атамай дейін сығарам беп. Тауаны некет, атамай бөлаққа сәлігінен ұлығы жүйтің, атамай бөлаққа ұрғыларын құры ашчы бұн. Бұратым қонаңынығы жүрсін ұрғылар бұн ұлы ашчы. Тауаны неке атамай білейін ұлау апы тұлтын, атамай жақал алдым бәйім. Бен атолан ұры жақал алағын де. Отчағына атамай дейір болаққатына бес көл болар болар Jukuskeke kita ingin cahit tagal betul. Untuk lah mana jukuskeke babun, kerja nak pun, dia tak olah pun. Kerja ni memang macam tergelar lagi. Privet itu. Nanti, awal orang ingin kau kahkan dengan koran ini mana hari relleru bolo? Nukba. Atun, en rehat itu Allah kena awal orang buatkan kimi memang lir do. Ah, tu je. Apjam jam bolum mana? Ibeki jangan atir kum, lir lah. Ама тен лаканник велера били тохтара вуктелик, коластара, усена ајгалара елди тохтахтар. Тој беем каде ен кадакне. Велера е денен елди чел. Антон, мандек етија колора мин риган истибитим хеп, тоа таа били радија рехрехтене ке мериси ма. Кане кари мелодија ма егнур ден истибитим дуе битер беем кадар се истибитим до. А ти мин. Аде рагод дакутен кино додате. Ayolah belajarin, ayolah belajarin, alus sebelahan, istirahat. Ha? Nampak hakar itu ya. Ada ini tuh tagar ya, wahai betul diham yang kuriuk pun bagar itu ini tuh nakar kan. Mana tu? Emis kawan ni tet tuh hilau tu mati. Mati itu tuh aman. Mau nak handjan tu ler kel dek kel buat lah. Anak pun Google gua nak handjan hari asli. Anak hari ini papa Peter tu baru kau faham nak angkat. Why? Anak agak tak kan? Oh, boleh jadi betul mam. Anak tu tu nak rasa hari esok. Ah. Tahu lauk. Nanti hari ni je. Aha. Justru garas kita takkan disebut mam. Masih nama kita. Aha. Anak masih nama kita takkan yang kas bias jauh kalau betul. Tak kalau kau tangas tak. Aha. Masih nama kita takkan disebut. Oh, nolir. Melodi latan. Ола ти хембир од тој рукотан се кури ер белохтерин мелодијаларга хембир стилларга мајкен татанен ајданџеве таки мелодијата турорем ордоанџеве тоа. Стилларга мајкен дрза. Роде ето што инден лахче шепчук. Аха. Типа никоду тунагарен. А тој ти ерена ти нючеле ерена бриген илир кахтахкандо. А тој припев купе. Дәуі пінәті ұларын. Ол қаған ұрыт істеретінде? Ол қаған ұратты ұйығы. Дәріттен. Онтан же білген үрділттен же бұл салғы әме айыр үләғар туғары оңруқын бағырынде. Оны бір әме ұрығын әме тұхаттыра, неген әбетер дует тұтуқты, оның сана барды. Келі бігін өсіз тұққан адар ба? Келі бігін ұстып келен бағана бар. Он ұлған тоқталықты. Әп атан келеріне. Әріне қайдар хобби көрдік қайымына.
симбир аннара үлеганен оттон биле биременен үлегерүле болан соло да хуага боло да хорох кендерге. Тан үлегаларым арикалар болан биле биреме хуахат. Кутук. Чоттон өссө даган симбир аян тутан хияган. Кеме келлеганы биле эми онна кахан диен тыл тыллары яга кирде булактарын менде кирен хектер боллага жебет да тугары. Иван яга мактанабыт. Үрделге кыттар ырылар тетем сақа аражыта бар болан, сақа сергер бүттүнүгер ФМ долгундөңү эхиллер аны теңе, тетем ден сыгырын эңе, андайды ханны багар муннугар эхиллер. Тетем сыгырыга бу аражыны истерге биеқа каяндаганы интернет бар болуңнады. Айар аян ден ырынан сайсыры ко үрделге аста, сайсырыга тиестен эгарде. Мақтау. Урут руккаттан ылыр кехе боларын быхытынан, бо билигин урукку ыралар онна билинги ыралар дияққа аяққа жаба аяр аян ден ырым төхе жугасты кеттей? Бо аяр аян тақайдағары бары төхепті бәхін қалбыда, бо хотурутағыда аспыт сайын Москваттан өрекпен бітерін көрбедім, әтенге. Онна бо дорғандай дулары күтті көрістен білсеген, Мне еще бывает с этим не найти рыба так сангель, хотя даже бывает бывает. То он на ближин этническое то не то, что мне хага сюрен баранерди, сайды баранерер, хака музыка тогар. Олеген, че бывает бу бреме диктуй дурбалах. То он от нон дохтол ханык этерим хох. Хэп. Онтон эн бэн Москвагын олоро хэджибутын, онны үйрэмбэдэй нэгэн, билигэн ханны лэли хэджаган? Москвага төт сыл үйрэмбэдэм, бакалавр. Бүтэрэн калэм баран бу театр страды үлэли хэджаб. Үлэлэйн эспэдэм, бир сыл үлэлэйн эспэдэм, онтон халгы үйрэхбэн бүтэрэн баран бу үлэлэйн эрэб. Эн лавдын ратты дэй, сас тараттага дэй, холурада. Отан хада ратты дэй, мутақ бол, айар үлэгэ кирбэдэн раттага дэй. Ага, джекерген ого уру это кайдага билеген. Бланга бар дугриген. Айар кихи бухытнан симбир ол тухына мету куйдуқтаған болу дэй. Онтон, бланга бар рэрэ нахак саваппын, барату көстэнеге булла дэй кэмигар. Тоқ, онтан бұ айыр аян ден үреде, бұ Михаил Семенов тылдара Герасим Павлов мелодияда. Бұ қоғану қаған қанны болдыңды, бәтір ол дұрған дойдуары күтті күрсібіккер әйеқі бәйлері бұрыны толар дейтілі. Тоқ, бастан кенілерге тиен барымын бәйім ұрылыр бұлғы жүгді. Тон, әйнек ажу, кәпсеті, налыян оларын жарағын әрен әтпеті әйеқа манна үші байыма көп келді дейін. Бұ үрі әйеқа басы бүт кәлін істен өте бүті. Істі бүтім, ондан ахара ұлық тұта бүлі бүтім. Тұл онын ұллағам дейін. Тұқыржа қайдар маңық ұраты тұқтақ бағай үрі де маңық ұраты істеліғақ тағаны, оны атын тұннақ тек қаде қолы бұра. Үріңі білі өйдіан істер кей ехіп тағаны қадырын істесті олару құрдық. Қадырын аға жүгей. Үрділгі кердің ден әйеқім хембір әрдіқтары деп өтті. Аха, әрен әппіттірі. Қадыры соғайдың дұ әбідәрі болықтаған құрдық ұлымның дұ қайдаға білен? Ол соғай бұтым айыл. Қан үліғар барың дұ жағар? Жевер, көп бұтым. Хасыр дәдек әрбіттірі. Әрбіттірігер үрділгі кердің дегер қайдар сұғай әттімді дегердім, онтан тол күйдан барымын біле, тоқ ден әтеқпін де ол бұта, оны қайдар сөй білген кәсіпетім. Тоқ онына кәпсетен бүтен барымын үйірі көтеу бе атым ол бұта. Әші кәнде, ұты күрді қаға қаз бейдір ғыққы бұ үрділгі күттір әме чез бачуат болар болады. Оттан хорақ ғырғыттар оны дәбәттір дебілі маңық әмәлілер, қайылар, жабы береме дейін еген дебі құрдық. Емек қаңарар ең жанлар бағалар жа. Да. Бәтім, оттан маңық проекттарген күттан еқ қанады дейін дұл. Бәйім оны сақам хірігер кәлін ұллаба тағым раттақтан ғай кәлдіғам де. Оны жоңғы көсті өтам дұратты, бұры итлағалылар қанны хүттей, бұл ұллыр дұғы оқты дейін. Оны бұл әчөй проект барығыр мақтаны бұл. Оны кәде. Онтан өссі айар үлігар тұғық болан бары? Клип, өссі аңа ұры? Ұты бұл әме саңа кәлім барымын қайығы жабын. Білі бәбін әме творческа өттінен аңа үлілән әрі бінде қойып. Оны бұл тұртағыта ағам Степан Семенов тылырығыр, оны мұтыбығыр туман көппі деген ұрыныңықты харбыдым.
Ирия оңоттарар, ирия ухултарар, тэхэ тухтагай, тэхэл баккарча барарай урукутагар. Эн урукаттан алдыр кихаттан сен билерин болуы, е? Ой, точи, не, айдар устыкпай вопрос. Онтон, урукуннан, нэттэкка, бириген оттон, хайды бардага, е? Оннотон, билеген ол, Москваны иң күтті тәңнейін бар баппын, білден тұрыр, онына білден тұрыр үстігілі арқанды құсталылар, онына качыстата әме ұраты болыр атын. Атын атын бұл, онына мапшы туқ бұлайды. Москваден атын көрат, Ақайраден атын көрат, атын атын. Себдер олеген жонна датын, біле токкүйдара датын, олеген саатвестіна ол қатчет әме атын болыр төлемірі. Радиолары төхістаған, сақылы радиолары, ұрылары ең төхістаған? Радионы телевизоры ұлық жегінен ұлық көрбәт кейбін. Онтан ұрыт істер ағайды. Біреген үте техникаттан еген ары тұқ тәйтші ұлсай жағады. Бұ ән сүгірі әтшілергер, істі әтшілергер, бағаған ағын тердергер? Істі әтшілер бәр, сүгірі әтшілер бәр. Тон мен айар ұрылар бұн, бұ мен творческай айыр өлебін әңәрір кетігер. Наға мақтанымын әхей бар болыңыз мен ұрыларым түйінің ақтар. Тауанда әхейтіне салғы ұрылар бұнан өрде әмтей тұруқпын бағарабын. Мақтаны бұд, сайсары. Мақтау. Ұрығаттар бұдың ғытты салғы білсені әбіт, білігін біхеге, әме әдіркен олаттыр ғытты білсе біт, о салдан әрбәрттірі. Бұ күріғын алжат ден ұрынын әхеге үрділге астығыт. Оны қадыры бастан бұ ұры атын деққада сөргілі істеудімсі. Күріғын алжат аты жібеден денді. Онтан ұры тұлларын істен барын тұнсын өйді өбітім. Ғынан барын құрық жүн әме өйді өтіқ бұлықтырын сөп. Онтан бұ ұры тұғынан ұры ісқоғының ән ары әрі бәйін толқ Өріндәнде, онына ұрық көбігілер бір олықтырын. Отшатаға кәмінәге қолы бұра бейге хайылыққа әдден. Естен сұғын, кейлі майғы, қолы бұра үрің олығы құрсызген толқы қоға әді ол. Етіне тәхатығы бүн, қолы бұра барытағы мұй еген, олы бәтар бұлланы. Естен сұғын бірген барыта интернет әгетігер, күйар әтімегер болы. Өтшат, онын өрі Дейін бұлағына, ені үтәрімен дейін әтек құмағын. Ені дейін ұрыққу? Ол бәтір, кейлі сүйгені. Кейі болан келбәй, ақа болан ғандар, айыған аймақтар бұл. Ұнытын, қытыдік ақаға ұдыргүтің әрәтерден дейін әтек. Қытыдік әттік. Өтеті, тұқ, барыты ғымыя, барыты ғымыя дейін тұл, нәл бақта қаталанар Қас бейді кейін бейір көріпті тұғынан, мүкірді әң бейі мүкірді әрі көрір. Өйді білі ағай, өйді білі өйдір. Етер ектірі еңіп. Тұғы етерген тарттар бұл кейірділер. Ол кейі көрін. Етер әң бейірі бұл. Өтті әң бейір дірін өйді білі ағын ғанлар дәнеді. Өтчатар Бәбі әбітен оғырдақ біттен бір ұлыстан жауыд, ұсалдыңтан. Оғырдақ біттен білсен, ұллан, тойан күлдің. Бастығы бұдың полярный звезда әңгенге көттірі деп. Оңтан-оңта білген студия арын амыт, әвжері көрсіген білген бөліқтерінен. Оңна оңтан таққа әдір құтшаттар әтті. Панограмматы не кем ауыр өйтші? Бәйбіт. Бәйбіттен әнду әбідер кемері бар дөнді? Шумнил ден ол бар. Сақалы аты оқты. Атын тоқ... Остырышкоп. Рома. Рома ен. Оның тәңе Айстан ден, Андрей Васильев. Аты бігігі лоқ тұтақ кейбіт. Оннық. Баратын ауырыр. Тоқ оты бұ үрі әйеқа бәйгатегер туғы берер қолы бұра. Түбі Үрі жайыр күйісті әқтен. Жонғы көстері үлі атаға құпы. Олы бұтар, хен түгірі тердәрі, өйдөбілі тердәрі бәйбіт ханабытын
анаран көддөрү олоккорос бакка болобур. Аны теддатып үт. Ата Гаврила яка? Яка булганы эдер чакка кеги санатын теддер. Ылла. Атан бен хоготон ыллабытыр алакын? Ырылардакпын. Аха, ырылардакын. Ну, бир ажибтер эм барду? Бар. Бир ки бар булак деген дивинжи. Ага, Гаврил партнягинден аган эме урукхылларга биллер ырыгыт эде болла. Ырыгыр, улыр. В основном кенераларын лачым. Укуралар. Сепотын Сердах Сехенден ити Николай Новгородов паллаган. Ютым менен үрдэлге бастан хим бир үрдэлтенен эме өктэлленен таксы бутырып паллаган деп атта аят утагыл жаңын аны Николай Новгородов тенен билери дим дияны. Ит бу Сердах Сехендени Сердах Сехенден кайда калдың? Толору хакалы аттаны. Антон документация эм бардан оңлайдыр. Ага, кимден болот? Сердах Сехен королор уоллары. Королор уоллары. Атар Испаниян оча Сердах Сехен. Сехен деген атым, Сердах деген Араспания, онны буллана. Оролор уоллары ен, ага уғына. Ага, сөп. Отчоғыны оғыларын ен Сердах деген Араспания лақ болалыр. Онны барыта олар иықтақ. Тұн, ұлы мараманны олардан бейем деген абдым, әлбақ тоқта әбіт. Беременен лар әбіт. Онтон буллагана тох бэнг бахананы хан ылымыкыны аты улары тыккаген. Жоңун гытта сүбелестин дугох деп бер бэнг ханны керек кепсет экен те келем баран апын дор тарап бен деп дедин ду кайдага. Отын дигине тын манык ариен этек бу мабапын жон хәлге сүһәддән биһен хәпулла. Ат мәне берилди бат эм бир кихе. Отын өбүгәттән келәр була. Яна тепу маран булырын убута. Отул устар гаджаммын аннотан арылла. Дене тебе. Эп. Очоно урукку Николай Новгородовтан билеген өйүн ханан атын. Улугат. Улугат. Онтан энигите неме яттан бир аят ута ылгы той хылжаң булла ажабат та. Онотан токтугунан өс ырылар ыллым деханыгын кылы бир айым деханыгын. Көрүннән булланы бу. Олонкого бар. Бехене бары тахэф. Олы хойды біле, солгы хылды, иси тағалин, чара сайген бары та. Ол оны арита. Өтчет оны білбет қолу ура. Оны білері тұғылдар бұ өбігелерін, бүгестерін сүргітен, толыру хақа бұғылан, үс сақа, үс ұлулар, әрелерін өрі тұтаған дектірейін. Тумат, ұлу қоры, оны ұран қайдар. Кенілер әрелері толыру хақа ең тұру. Оны тәғанын бігі бұ түрт өбігелер бит. Әбәнер, әбәнкелер қотуғы аймақтар бұтатты. Айы қаған аймақтар айын ол дейін бағы. Офсынан ұтчаққа өз сана өттінен бар ерақсынады. Ата Гаврил, табарың атын олар бұт. Әп, онтан әйеқа не қана керер бұ? Не қана пыға оқ. Бәм апынан Гаврил партнерегенден. Күрөтәлдел алжаналык деп күтүп. Аха, сеп. Атан бен түгәрлектән аң бирген. Мин бен мына курыкка дорубияларынан качыктагы оглар киңнәргә реабилитационный центрга үлләбе. Аха. Уна уны тагынан бу ырынан жарыктан. Ол киңгә түгел әлеген? Оглары жарыкты инструктор ОФК. Спорт. Аха, сеп. Ачаны әлбәк төрек күтпелері болу дейін көрін. Ата көлі ұраттан атын тоқы бір жарықта аққын? Ұраттан атын атын. Сәхен дейл болам дейін ачаны? Дегіне әлбәк бәдейін тұн ұлғанлық әгәпәппен кәлін өйді әне қатты яңы бұл. Ті әйгет түні. Тоқ әйгет түні? Алғыстан, Қырастан, тәтеті өттігер үн Улахан өтчоғаны өлі мандық ұғдағы жағатта, әбетір ұғдағы жағатта. Бедеген бұлланы онына арба ақам жәні бар кәрәді кәгәді еқпін мағара бұд. Жан әрге сомаң олыған әрір. Ара астым сүйлер бейт, үстім сүй олуын, оран қайдар болуын. Бары бір өйді бүгге кәләнлер бұ толыру хақа еңі тиен әрі бұд. Етіні жан әрге білен Оны қолдан аттан беге дойды бұтыннаны қарыстығы құт, некелі ақты болу құт, оны аттан үс бүк үйерді бүтінан ағыға ең. Үс сақат әлінің әғіне үйеві туған бері.
Гаврилга, он на сегодня яка махтанабын, а я рулягат гэрси тихлер багарабын, он оттон бага ханагат интердер кетигэр? Бастатан турон оттон бир дойдлахтар бутыгар, истэчилер бутыгар, махтанабыт, дровай бул, элджимай. Тумин муллана, айхан аймахтар бар, этимет оттон бигат ургу, чеген чайдык айден, он оттон кем Келер кем кетага үтүре болуктан ди. Этигур. Үрдел сака ыратын беремиетин үз билеон гытта билистибит. Оныттан салгым саңа ырыгыттары саңа ырылары гытта келер баскы ханяттан эме билсек бит. Күндү көрөтчүлөр күндүстечилер үрдел берини гытта өрүдүн бирге болуң. Аныгыски бириге көрсөк кадири. Mm-hmm.